Привіт усім, це Алекс і Олена, і сьогодні ми покажемо вам острів Сентоза, який розташований біля південного узбережжя Сінгапуру. Щоб дістатися туди, ми скористалися монорейковим потягом від торгового центру Vivo City Mall. Там на третьому поверсі є станція Сентоза Експрес. Одна поїздка коштувала нам 4 сінгапурських долари чи десь 120 гривень. Лінія має 4 станції – Vivo City, Resort World, Imbaya та станція, яка називається Beach, тобто пляж. Let's go take express monorail to Sentosa. There's a battle. Туди також можна дійти пішки по набережній. Це займе приблизно 25 хвилин, якщо йти від станції Harbor Front до Universal Studio. Сентоза – це чудове місце для піших прогулянок, пробіжок або їзди на велосипеді. Кожна станція має карти з позначеними доступними маршрутами. Ми вийшли на останній станції, що називається пляж. Пляжі острова Сентоза часто можна побачити кораблі, у тому числі вантажні судна, круїзні лайнери, а іноді навіть нафтові танкери. Острів Сентоза розташований на південній частині Сінгапуру, і це означає, що з нього відкривається краєвид на жвавий морський рух, що входить і виходить із порту Сінгапур, одного з найважливіших портів світу. Тут знаходиться кілька пляжів, кожен зі своєю особливою атмосферою. Пляж Палаван підходить для сімейного відпочинку. Пляж Саджон відомий своєю невимушеною атмосферою та елітними пляжними клубами, де можна насолодитися коктейлями з видом на затоку. Пляж Сілосо популярний своїми молодіжними барами. Також тут є майданчики для пляжного волейболу. Onto the Sentosa Skywalk. Into the elevator. Ще одне цікаве місце, яке можна подивитися, перебуваючи на острові, це Форт Сілосо. Зараз ми проходимо через Сілосо Skywalk. Ця доріжка розташована на острові Сентоза в Сінгапурі. Вона простягається над верхівками дерев тропічного лісу острова. Skywalk має висоту приблизно 11 поверхів і довжину 181 метр. Звідси відкривається панорамний вид на ліс. We are at the Sілосо, Fort Sілосо Skywalk, right at the end of Sentosa Island.
We walked from the beach monorail stop down the Siloso Beach Walk. It's about a five, I don't know, how long did it take to get from the stop to here? I would say like 15 minutes. Yeah, about 15 minutes. Not that long of a walk, so. And it's shaded. It's shaded, it's nice. You walk along the beach, it's quiet, there's nobody here. I like this area. Except that it's sunny and it's super hot and I'm sweating like a pig. What do you think? It's nice. I'm surprised. I did not read anything, did not watch any videos about Singapore, and I'm like all impressed every day. Cool. Yeah. Let's keep going. Порт Сілоса є історичним місцем. Він був побудований наприкінці 19 століття британськими колонізаторами для захисту стратегічно важливої гавані Сінгапуру. Форт був одним з ключових оборонних об'єктів під час Другої світової війни, коли Сінгапур був під японською окупацією. Форт – це добре збережений військовий музей, який демонструє відвідувачам цю сторінку воєнної історії Сінгапуру. Тут представлені різноманітні експонати, зокрема артилерія, бункери, тунелі та інтерактивні виставки, що демонструють оборонну стратегію острова та життя під час війни. Порту також відкривається панорамний вид на Сінгапур. Це місце служить нагадуванням про військову спадщину Сінгапуру та жертви, принесені під час війни. Це популярне місце для шкільних екскурсій, туристів та любителів військової історії. Finished our walk to exploring Fort Siloso on Sentosa Island. Nice hike. What'd you think, honey? It's a nice hike for people who like to walk. They might like it. For people who don't like to walk, it might be tough because you need to go up and down, upstairs, downstairs. And it might be interesting for people who like military history. Yeah, if you like history, if you're a history buff, this is a really cool place to see. It could take you, you could spend like a good couple of hours if you really wanted to. And reading the history. Yeah. There's a lot of stuff to see from the barracks. I don't think we saw it all too, so. Yeah. But, and you can also, what's interesting is you can hear all the bugs. Can you hear that sound? Mm-hmm. That's literally the bugs in the jungle. And it's loud. It's
screeching pretty loud. But yeah, we're gonna go back over and explore the rest of Sentosa Island. So yeah, that was Fort Siloso. We'll see you in a bit. Далі ми вирішили покататися на канатній дорозі та придбали абонемент SkyPass. Gondola. $35 Singapore dollars per person. I think it's like actually like an all day thing, but you're gonna get it. It's not cheap. Just go back all the way to Singapore Island. На острові є дві лінії канатної дороги – Mount Faber Line і Sentosa Line. Тож, звідси, від Siloso Point, ми поїхали до Imbaya Lookout. Тут знаходиться Nature Discovery Center. Цей інтерактивний та освітній комплекс демонструє багате біорізноманіття острова. Можливо, тут відвідувачі можуть побачити деяких представників дикої природи, але ми змогли зустріти лише цю білку. Нашою наступною зупинкою була станція Merlion. А звідти за 15 хвилин ми дійшли пішки до студії Universal. В цій частині острова безумовно найбільше туристів. І це найвідоміше і найпопулярніше місце Сентози. Нашою наступною зупинкою була станція Mount Faber. Від станції канатної дороги ми пішли до Faber Point. All right. So we've done the Sentosa Island and all the stops with the gondola and everything. And so let's talk about the ways to get to Sentosa Island. You can take it's not a bullet train, it's just monorail, slow monorail from one of the shopping malls. Yeah, from the harbor front. Yeah, from the harbor front here. You can also walk here, basically from the shopping mall, because I have a boardwalk. So if you want to do like long hike type of walk, you can walk here also if you don't want to spend any money.
So monorail was $4, right? $4 mm-hmm. one way. Per person. Per person, yeah. So the ticket for the cable car, we get pass for like whole day, so you can get in and out. We get for $35 in the weekends. So per one person, one ride, it's $20. In the weekdays, it's 15. So if you wanna like stop in the multiple, if you wanna use cable car and stop at the multiple stops and go back and take cable car to another stop, it's better to get the pass because just one ticket, it's $20 on the weekend and yeah. today is Sunday. And I think my recommendation would be to go ahead and take the the cable car instead of, don't even mess around with the express monorail. Just take the cable car. And the way it works, and I got confused when I was like doing my research, the way it really does work is there's two cable cars. There's one that goes from Singapore all the way to Sentosa Island. And then there's another cable car that runs along the main portion of Sentosa Island from one end to the other. So they're like two separate cable cars, and you got to take separate ones to get to certain points. So that's the reason why it's better to buy a one-way ticket. It's better to just buy the pass. Yeah. So if you make any mistakes, you know that you can just get back on. And for the most part, you know, like there's a lot of stuff to see. If you want to go to the Universal Studio, you need to stop in the one stop. If you want to go like in nature center with the trails to like look at the wildlife, you need to stop in another part. If you want to hike or go to the beach, you need to stop at stop. So yeah, it's the most cost effective. Yeah, and it's worth it, I think. Mm-hmm. And there's a lot to see. And also another thing is we came on a week. It's a Sunday right now. There isn't. I don't know if maybe we hit an off season or what, but there's not that many people. But I could see if there's like a ton of people, it's better to just walk. Because the cable cars run super slow and they take a long time. And there could be, if there's a long line, it could take a long time to get through. And the one last thing also is that the cable car is in air conditioned. So be prepared to get really hot in the cable car because it's smoking hot here in Singapore and humid. So anyways, we just want to give you a breakdown of how the cable car to Sentosa Island works from Singapore. We're going to do our last stop and then head back. All right, we'll see you guys. Chicken cheese meatball. Huh? Chicken cheese meatball. Chicken. Basil minced chicken with rice. Hong Kong stir fry. Oh wait, let's see if there's other. It's only like $3-$5. Yeah, it's not expensive. Oh wait, they even have like, you see that? Nonya style chicken with rice, lemongrass chicken, curry chicken. Should we try? Фейбер – це популярний пагорб і природний заповідник, звідки відкривається гарний вид на місто, гавань і навколишні острови. We're at Mount Baber, which is the last stop to get to Harborfront. And we're gonna take that back to Harborfront to catch the subway, and that's where the subway is. But the problem with that is the line over there was just so long. And you could either take that or you could just take, there's a trail that goes all the way to the MRT from the station there. And it took us of like 15 to 20 minutes to walk. Yeah, if you follow the sign, so you know, like, we don't need to wait 20, 30 minutes in the line and we don't need to wait. Yeah, it's probably better off. If the line is long, you're better off just walking versus doing it. And it's all downhill. Yeah, so if you don't mind. So it's not even that bad. Mm-hmm. It's not that bad. And it's in shade, so. Mm-hmm. Yeah. Дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було цікавим. До побачення.